Үтүө күнүнэн, мин Елена Николаевна Ивановамын. Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оҕо спорт школатыгар гиирэ спордугар дьарыктыыбын. Бүгүн дьарыкпыт сүрүн эрчиллиилэрин көрдөрүөхпүт. Ча, саҕалыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, таһаарабыт, үс, түөрт, бүттүбүт. Бу буччуҥмутун качайдыыбыт. Улахан буччуҥмутун. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Бүттүбүт. Аны иннигэр түһэбит. Выпады диэн оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт. Саҕалаатыбыт. Уҥ атахпытынан биир, икки, үс, түөрт. Өссө биирдэ. Биир, икки, үс, түөрт. Бүттүбүт. Маннык тутан турабыт. Уонна приседаниябытын оҥоробут. Биир, икки, үс, сиспитин тутабыт. Түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Бүттүбүт. Чохооннуун бииргэ дьарыктанан күүс-сэниэ эбинэн көрсүөххэ диэри.